Менің аудиториямда барлық ойынды ойнайтын адамдар бар. Оның арасында PUBG да бар, оның арасында Free Fire, и Rust, и CSGO да бар. Сендерге мен Slabzy деген бауырымен таныстырғым келіп отыр. Оның PUBG Mobile-дағы скиллын көрсеңіздер таңғаласындар, серьезно. Мен мана өзім бірлет қарадым. Ол компьютермен емес, әрине соткімен ойнайды. Әдемі, әдемі скиллдер, әдемі контент. Егер де сендер оны қолдайтын болсаңыздар, каналына жазылып, и видеосына лайк басып, комментарияға менен сәлем жолдап кететін болсаңыздар, ол балаға мотивация. 1000 подписчик жеткеннен кейін әдемі розыгрыш жасайым деп отыр. Сондықтан да мотивация берейік, қазақ жігіттерді көтерейік. Сендердің жазған комментарияларыңызды оқығанда әр күн сайын видео түсіре бергім келеді. Но бірақ качественный контент жасау негізінде бір күнде түсірілетін зат емес. Мына видеоның өзін мен 2 күн түсірдім и целый бір күн монтаждадым. Сендердің түсініп жатқандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Бұл видеода мен соло серверден ойнадым. И өзім соло луктан бастап калашқа дейін жеттім. Одан кейін әдемі рейдтер болды. Менің ойымша сендерге ұнайды деген ойдамын енді бұл видео. Конечно же, өздеріңіздің әдемі лайктарыңыз бен әдемі комментарияларыңызды ұмытпаңыздар. И каналға жазылмаған адамдар болса, жазылып кетіңіздер. Бұйырса 80 мыңға жетеміз. Сендерге көп-көп рахмет. Серьезно, осындай әдемі поддержкілеріңізге. Тез-тез айтып кетейін. Ойнап жүрген серверім, оны уже барлығы біледі. Эфири. Ол жақта қазір күнде обновление шығып жатыр. Әдемі плагиндер шығып жатыр. И сонымен ойнағың келсе, конечно же, Фурия кір. Барлығы описанияда болады. Так, мен қазір дәл вайптың басында келіп отырмын. Так, өздерің көріп тұрғандарыңыздай барлық зат блокта қазір. Тек қана лук и арбалет. Бұйырса, развиваться идти, да не делаться. Так, мен алдында бесплатно привилегия алып едім. Жеті күнге біреу походу сталкер и біреу тағы да бірдеңе, вообще атым тұқып тұрмын. Бұйырса осыларды қолдану керек обязательно. Опа. Так, мынаның ішіне кіріп тп жасап жатыр ма екен бұл? О, натуре, ұйықта, братишка. Өзіңнің жақсы көретін ойынға кіресің. Киінетін затың жоқ па? Онда саған лут фарм көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия. Әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Лут фарммен бірге ол. Ошақтан ал. Ооо, миллион труп просто. Ана жаңа біреуді лутать етіп жүр бар ғой. Опа, огненный мен кетір. Блин. Негізі огненный өлтірсем әдемі болады негізі. Просто идеальное изучение бар ғой. Так, тартылсын бері қарай. Мен пока біліп тұрған жоқ. Опа, давай бір хит берейінші хоть. Мынақтан еще бір қазы кейін келатыр. Арбалетпен олды. Ар жақтан тағы да біреу келатыр. Просто үш адам. Больно. Мыналар бір-біріне атып жатыр походу. Шығып мешать ету керек маған. Газомет. Я релоу хп, давай. Клинг арбалетчик тир. Еще огненный мин. Эх, ну бэрн гейтер не бэр зеленый карточек шин. Так, чё за ящик новый, ё-моё. Полный компонент пин. Срочно домик керек маған. Так, осы город NPC-дің қасына қарата салайыншы. Не, ол жақтарда адамдар көп екен. Просто идеальный место на дерьмо. А нехта бір көрші бар, на жерде бір көрші бар. Пока ешкімді рейдит алмайды, самый главный. Осы бір жоғары қара саламодим, походу. О, на жерде де мен көршім бар, да? Пока соло домик болады негізінде. Бұйырса үлкейтеміз жаймен. Так, менің көршім онлайн екен. Огненный мен шығып жатыр. Ой, шаг на туре. Едем сюда же уже. Едем через стал жить спял. На жерде отыр мне, 100%. Так, мама, бірінші верстак жасау керек, да? 100%. И срочно арбалет жасау керек, огненный сатау керек, огненный. Давайте еще кит использующих сразу же. Так, мастер мы ветеран бар бізді, да? Екеуін скрафтит, ланч. Негізі огненными жүрген жігіттерді өлтіріп қайту керек. Айрдроп келе тұр ғой. Так, айрдроп аталасу керек 100%.
100% бірінші аэрдропқа талпы адам келеді негізінде. Соның арасында победитель олып шыққан вообще идеально олады. Ана антиратпен біреу жүреді негізінде, ема. Қайда екен сол? А, иесі әне шықпай атыр ғой. Иесінің басына жабыстыр жүр керек. О, мені көріп қалды, көріп қалды, көріп қалды, көріп қалды. Ишак бәрін ұлтать етіп кетті, просто бәрін ұлтать етіп кетті. Еще тигізді маған. What the fuck? Неужели мен броктик залмай, мёмы? На меньше тупис. На меньше вот что-то. Брок, брок. Та, брок. Минус 45. На. Жаба возьмите ищак. Огненный на изучение просто. И еще глазомет. Просто идеально. Так, давайте мастер далайх, чтобы мастер улучшен. Нормально так компонент, нормально так ресурс. Ё-моё. Базара нет. Кабирса екінчерса койп цань тумго. Но брах меди ешхандай да изучение жок, но бра. Екінчерса кахарса месмин. Найс. И бізге последняя медицина. Сон изучать долго грек. Фармит. Да иди на ту. Ну еще сера. Извиняюсь, но вайптинг баса ресурс берем с гидигрик. Так, основной мне жестко скитатор. Коптер гиталас отродим же теперь походу. Куда иди, урод? Бәрім нам коптерн талас шродим, по-моему, орву. Я так думаю. Упал один. Эй, кто ж? Пайпа, меня нам пайпа снал магит ведем же. Инде тупой лучник ты нуль плат. А пайпа просто хатты грек, мама барона, пайпа снал валу грек. На натуре. Пайпасы шыққан го. Ё-майо, мандайын ішіне керіп кетті ол кәдімгірей. Так, в общем, ревиг алынды бізде. Пока что блокта. Бұйырса изучать ет оламыз. Ящик ресурспен. Найс, найс. Найс, угнали. Так, ротон гайдам. Вот, дәл қасымыз дакен. Так, тизерек ревикті изучать етіп, бұйырса ревикпен жүру керек. Но бірақ бәрінде ревик жоқ, но бірақ араларында бар енді. Они уже ультраватыр. Бізге ротон керек срочно. Походу мен көшім ау деймін, коптері бар. Ревикпен жүрген. Мияқта адамдар көп, негізінде бар, ротон лутат етілген шығар. Ішінде крисовать етіп отырғанда да шығар даже. Ане-ане адам жүр, бір адам бар. Так, ондай болатын болса, мен космодромға кеттім. Ішікте танкі жүр. Танкі ист. Не трогай мені. Так, мына жақтарда деген негізі топовый ящиктер көп спаун етіледі. О, уже приятно. Космодромда еще көп адам жүрмейді. Бұйырса, мына жаққа барып қайту керек. Білмеймін, осыда. О, уже зеленый карточка залутать жетіп кетіпті ғой. Ё-майо. Ё-майо. Үш топовый ящик. И компонент шағынан просто идеально. О, антират, найс. Бұйырса сразу антират изучать ету керек үйге барып. Данный момент карга үш крейтпен шығып тұр. По-моему, уже лутат етіп отырған болу керек. Бұйырса жетіп жатсам тезірек бару керек болып тұр маған. Так, коптер, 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 кокес, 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 кокес. Коптерден айрылып қалмау керек, акарға оралмай қалам. Так, үйде деген ревик бар менде, да? Скраб тезірек шығар жіберіп, ревикті изучать етіп патронмен. И тезірек ревикпен бару керек коптер, просто.
3 крейт тұр. Әчі ешкін бармаған ба сонда не? Бар олса бір адам шар үстінде. Атысақ бірге бір атысық боларымыз. Но 3 крейттен отказаться еттің келіп тұрған жоқ, если честно. Так, ботлар бар ма, жоқ ба? По-моему, жоқ. А жоқ, бар. Ботлардың бәрі тұр. А че, адам сонда, ешқандай адам келмеген ба каргаға сонда не? По-моему, солай сияқты ма? А жоқ, аржағында жүр адамдар. Срочно астына кіріп кету керек маған. Так, крейт қосылды ма? Қосылған жоқ па, қарауға болады ма? Так, міне-міне рейвектің дауысы. Жап жаңа ботын өлтірді. По-моему, ол үстіне көтеріліп кетті ау деймін. Или астына түсейм екен, кішкене күтейікші. Келу керек. Крейт. Походу үстіңгі крейтті қосты ау деймін мына жерге. А, иә, дұрыс, міне. Дауыс шығып отыр. Жап жаңа бірінші крейтті қосып отыр мынау деген. Блин, крейттер алдындағыдай бәрі үстінде емес шығар енді. Еще фонарик жоқ, дым жоқ, үстінде болатын болса хана маған бара просто. Тау алтын мен. Ойшак, натуре. Братан, давай миром разойдемся, а? Как ты считаешь? Как тебе мое? Ты точно это хочешь? Ответь мне, чё? Если ты, мужик, не убьешь меня, я согласен. Ну а что ты хочешь здесь, если я тебя не убью? Что ты хочешь? Да я один крейт залутаю, мне это хватит. Окей, не, я иду. Вот, вот я и стою. Я не убиваю. Тогда ты в конце залутай, я этот залутаю, окей? Давай, давай, залутай этот, пропусти меня, я убью. Все, нет, ты иди там, я запустил его. А, все, да, удачи тебе. Ема, соусын просто. Ё-моё, ішімнен база жоқ, кәм дірліп тұрдым да, кәм менде ешқандай да хил жоқ, өздерің көріп түсіндір, ой, ішімен де оружия да, кәм пистикте деген оқас слишком да, еще алдымда боты тұрды, мен әжде 100% өлетін едім. Но анада походу лут көп, но бірақ анада да бергісі келмеді, но екімізде 50-50 қалдық қой, ішім. Опана, зря я радуюсь, да, просто. Так, мынаның үстіне түсті бұл. Так, тағы да біреу келді. Ол бірақ мынаның үстіне секірді контейнердің. Ну, білмеймін ол қаяқта тұрғанын, если честно. Әне, ана екеуі атса тұр, ту шетінде. Так, пока. Ух, йо. О, Рейнзи өлтірді анана. Найс. Ух, пешка. Так, ё-моё, 5 минут қалды, найс. Зорға таптым ғой. Та, бір адам келді. Бергелі ішек. Жат. Мен сені лутать етуге бармаймын, алдыңға ошибкамды қайталамаймын. Поэтому просто өлтіріп тастаймын ше. Так, топовый лутка, тағы да біреу келді, ё-моё. Мен жақтан еще ол деген. И хит. Давай, родной, давай. Хорош, Рэнди. Красавчик. Найс. Беспалевно, просто беспалевно. Ох, ёп. Вахтует паратор. Она укрытен. Эль, ну, тащит снежок. Миди, турт секунд. Посыпаем. Так, давай. Чё даешь? Найс. Так, надали киригемис, миди диген, МВК есік бар, просто идеально, топ маска еще диген. Найс, и где-то позже сакпеттен, просто идеально, ё-моё. Так, барлық заттарды смело изучать ету үшін, и екінші үшсақ қою үшін давайте. Киригемис заттарды переработки тұқ тұрсау керек болтыр срочно прям. Так, бізде 1400 скраб шықты, нормально так. Базара нет. Так, еще бізде 228 скраб бар. Бұйырса, екінші верстақ қой жерем, да? И бүкіл заттың барлығын изучать ету керек маңыз срочно прям. Так, екінші верстақ туар қой, мен осы шетке қарата тақап қойғым келі отыр. Чтобы бұйырса астына екі зат салатын. Кішкентай ящик. Так, ящиктер енді спаун істеліп отыр. Натуре соқыр, да? Ну, родной енді кешіріп қой. Если честно.
жүрге ренжімеңдер. Раттауның қасында базар жоқ адамдар көп тұрады екен. Но, пока көбісінде рейбек жоқ та, соны пайдалану керек. Раттауын ұлтатып беген шар деген ойдамын енді. Ішінде ешкім жоқ байтер. Ой-о-май-о. Ажақта есік ашылып атыр ұшы. Асында есік ашылып атыр ондай олатын болса, ұжы ұлтат етілді деген сөзді. Осы чайды шық бірікш. О, шүлі ғандай. На жерде бір зеленый карчық ұлтат етін жер. Опана, ішінде адам жүр. Негіз осыған кетір едім мен. Зеленый карчық ұжы ашық тұр жап жаңа ішінде адам жүрет. Так, қай жақтан шығады екен? Нағапталында шулап жүр ғой чата. Ішінде жүрге данный момент. Сатына шығу керек қазір, да? Или мен көрді походу. Көріп қалды мені. По-моему, лукпен жүрген сияқты анау деген. Лук или самодельный. Любой оружиемен жүру мүмкін, поэтому близко. Сенің біліп тұрған жоқ, но уже хом жасап баратқан шығар енді. Бұл классика емес қой. Ішінде адам жоқ па екен? Крысовать етіп отыру мүмкін әрине. База жоқ, бәрін ұлтатып кетіп кеткен. Енді как бы вайптың басы, бәріне де компонент керек. Так, алдымда бір фармить етіп жатыр, да? Так, 1900 сера. А жақта жесткий замес кетіп жатыр кәдімгідей бар рейвектермен. Давайте қатысып кетейік та. Жиге я тоже иду. Так, мен дәл алдымда үйдің артында. Без палеоны бару керек. Артынан мына қазы кеңді лукпен келе жатыр. Ух, ёпта. Питончик. Менің алдымда бір рейвик, но пуш етіп жатыр мен. Просто ненавижу этот рейвик порой, ё-моё. Так, нормально так попадание на ик питончик алдында. Ема, мен ик жақтан приставать этот ватер прям. Позиция өзгерту керек срочно прям, срочно. Анардан питонды алып кетуге қарсы емеспін негізінде бар ғой. База жоқ, на готове сразу же стенг. 10 секунд под тронда. Бәрі үйлерінің алдында атысып тұр, е-мое. Так, на питонның артынан барайықшы. Екі жақтан прессовать етіп жатыр, оның походу бар ғой. Ну, сори. Нормально, три хита. Кімді өлтірді? Походу, үйдің иесін өлтіріп жатты. Еще дура, что ли вообще? Жан-жағымда адам талпа прям бар ғой. Бірақ тигіздім, ойбай-ай. Бәә, питон мен өлтіріп тастады ананы. Ё-май, мына малын питон мен жаматып қояды екен еще. Ананың кисеті болды, ё-май, еще бур. Ай, ешак, бәрін ұлтатып кетіп баратыр анау. Просто повезло, анада питон болды просто, просто питон. Менде оқ бітіп қалды. Үйдің иесіне ананы атпай ма, не балет, плюс один ба, зат ну? Ой, ё-май, мен безопасный зона, кралматики мау. Вообще, тасана рейвикті. Срочно пешка жасау керек. Так, в общем, план бойынша былай. Так, в общем, қазір крафтитеміз магазин, да? Магазин скрафтитеміз, да, и потом осы пустынядан бір жер табам. В общем, анандай кішкентай кактусымен. И сол жаққа қазір көбісі бомж ғой, көбісінде жаңағыдай менің үйде жатып кеткенде пешкам жоқ, сол пешканы арзан бағаға сатам да, адамдар тартылады маған сол кезде магазиннен. Питончик дейсің ғой, да?
Ледоруб. Жат, я ремно мин куршим го. Адам шо шчердым го гадым гри. Как раз манадан талмай жүрген питоным өзімнің үйімнің қасына келді. Сау бол, брейкешка, сау бол. Шат. Бәлкен просто питонның бару барлығын тегіз батырмын, маған бару. Ты просто кам снайпер из снайперов в натуре. Опа-на. Че, бесплатный коптер или байт? Или ловушка мною, а? Я юрики унымбрю. Коптер маған просто кайдым бригерик. Фокус-фокус-фокус по темоде, походу, алвал. Идеально. Бесплатный коптер. Рахмет. По-моему, таптым мен. Самое идеальное место. Я, мне. Дәл осы жерге келеміз. Так, мен меткімді қойып кетем. Дәл осы жаққа қазір ресурстар алып келем. И осы жерге сетхон, пастелька бәрін алып келу керек. Ой, деген. Так, о. Просто идеально. Так, магазинді дәл осылайынан қоямыз. Все. На жерге әрине мынандай қою керек. Екі маленький скрафтетіп қоямыз. И мына кактус, самый главный, мына кактус көріп қалмау керек. Мынан түскен адам көріп қалмау керек маған бару. Ішіне кірген адам 100% өлет. Но бірақ мына кактус көріп қалмау керек маған. Так, давайте не қасет қом, екі қойық. Оу, нақты мен қаз екен кетіп тұрған. Деме, өз үйіме кеткен адаммын, бетешкен. Жат, братишка. Да. Ё-моё, пацаны, вы чё? Ещё прям турта там, ещё там надо маланжал сатсындар. Можно по одному, братишки? А чё она, юдин арнда турган, мал. На стенка. Прям на изучение. Я понял. Я лармин коптером дал пытка сгильджерда. Мингим держ жестко замески тватер. Так. Ё-моё. Мне его смало. Жатш. Маған деген әдемі заттардан алып келіп атыр, негізінде бар ғой. Киімдерден. Бұйырса осылардың барлығын изучать ету керек, керек батына киімдердің бәрі бізге. Так, чё там біздің магазинім саумай түйір. Так, есіктерін металға ауыстырып тұсайға, то душкімен келіп үрейдетіп етіп жүрер. Давайте, серная руда. Так, серная руда... Ну, 250. Давайте, 250. Количество, конечно же, елюн. Добавить в продажу. Ну, если честно, мин магазин халайкен, курикш, жасаптурмакен. Так, мне идеально, бәрі жасаптур. Пистолетный патрон, кирка, 250, металлолом. Так, револьвер, бір металлолом? Не-не-не-не-не-не-не. Так, давайте елю металлолом, бауэмс. Так, айтпақшы, давайте. Ящик ашықшы.
топовый ящиктерден берді ғой бізге. База жоқ топовый екене не болса. Так, но по компонентам, да? Ух, ё-моё, сыймай сынк пет. Ну, мынау енді прилично енді. Тихо. Адам кетір. Кетір. Найс! Найс! Покупателя не убивай. Найс. Ловушки цикл. Покупатель я, алло. Да-да-да, покупай. А чё, двигаться не можешь, что ли, да? Да не убивай мой кактус, сейчас застрелю, алё. Тихо, тихо. Урод натуре. Покупателя не убивай, деть мин. Ловушка кактусом до ультра идёт, ханис. Көрдің деру. Мынау кірді кактустың ішіне и шыға алмай қалды. Маған тезірек мынаның трупын алып тастау керек бірдеңемен. Так, все, мына кирканы аламыз. Осыдан кейін ешкім келген жоқ. И басқа заттармен айналыстым. Так, пока что ловушкамыз жасала берсін. Мен пока что заттар изучать тоныш, бұйырса керек бат. Дәл осы моментте мен негізінде нефтевышкаға бара тұр едім. И жолда кетіп баратқан кезде датау іш пісіп кеткеннен өлең айтқан сұмдық. Так, қазір нефтевышкада зат тұр да, крейт. Менің ойымша адам көріп тұрған жоқпын, жоқ адам жоқ сияқты ғой. То есть боты. Это боты жоқ қой, ё-моё. Походу мына жақтың адамдары бар ғой, да? Көк карточка таба алмай, үлкен крейтті шақыра алмаған сияқты ғой. И просто тек ботларды өлтіріп кеткен сияқты менің ойымша. Үлкен нефтевышкаға да барып қайтсам бот. Так, мына үлкен нефтевышкада ботлар болу керек негізінде бар ғой. Но мына жақтың да ботларын, по-моему, сетіп саған ау деймін. А, не-не-не-не, үлкен ботлар жүр, даже бар ғой. Воу-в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 оу. Гайс, ойнавай там. Щенокты шақырған, да? И үстіне деген ботларды просто спамтетіп ұстаған ғой, прикиньте. Все, на жерге андай қылып проход жасақ қоям. Еще шықшы, давай басыңа тағы да кейгі жүрейін қазы кейін. А мен көршім ғой, мал. Бірінші выселение дейтін осы бала ойнап тұр ғой менде деген. Идеально застройка болды ғой, просто идеально. Үйімді полный застройка етіп металға айналдырып и сырттарын полностью қалап болғаннан кейін шығып кеттім. Өзімнің жасайтын затымды жасадым, өздерің көргендеріңізде атыстым, анау мынау бәрін жасадым. Енді келесі күні калаш пен и сачелдер разблок болады. Братала сол кезде кірейін дедім. Мынау екінші күнім. Так, уже сачел мен рейдтер басталды, ё-моё. Қай қарай ішісіп отыр мынау. Так. Бұйырса мына территориядағы адамдардың барлығы уже кәдімгі жосқа дамып кеткен, өздерің көріпсіңдер ғой кеше құртта қандай үйлердің бірі. Енді бұйырса келесі үй менің үйім болуы мүмкін. Менде деген ешқандай да зат изучен емес, ойлап қараңдаршы. Тек менде деген оружиядан ревик, питон дегендер изучен. Мен енді қазір питон шығарып алып бір антиретке барып бір нормальный бір зат выбивать ету керек болып тұр ғой маған енді. Так, мына кішкентай кебеткін рейд етіп жатыр. И мына жерде қазір бір адам бара жатыр дәл қасынан. Кірсін. Под дверем рейд етіп жатыр мынау 100%. Маған бір сачел қалса болды на изучениеге. Мынау походу расчет жатыр. Так, MP5 өлтіріп тастады. Найс, анау қайтадан келу керек қазір. Или MP5 далаға шығу керек қазір. Жайлы накидывает. Питон қайда екен? Как раз 11 сачел. Бір кебеткін рейдет тұсауға. И өзімізге на изучение, да? И MP5-ка тоже на изучение. Ё-моё, АК плюс. Но көршім емес па менің? Чего?
Что за изи ака, ё-моё? Андай была маня вообще? Сырта антирыч чатырайм. Походу мно... Антирыч чатырайм наудим, а? А жоп. О, контраб. Зажег, бар плюс играем. Молодцы, братишки. Анахта екадам жүр бар плюс ойнап, да? И мынау мен өлтір жүр. Так, битем зонда. Менде как раз екі ветеран мен мастер уже кдс-ы айналып болды. Давайте мастер алайық. Бізге тезірек скраб керек, чтобы бірталай затты изучать ету үшін. И потом смело акамен смело адамдарды рейдет жүрмедік бі. Так, бізде сомен 2280. И бұнақта еще ор. Так, айтпаш үшінші верстактум паратырмға мен, емайы. Сочили мне рейдить подписчиком, давайте МВК есть кровь. Попал в ловушку. Тизерик, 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 тизерик. Дали им на вас добрый рейдит ватер. И еще ловушки попадаться и для плат. Меньжа уже калаш скрафтит по латрам. Рейдит от ханатам кирюгрик, казрейнда. Как там гелит не блюмим, но кит сиди голый гелит не сехт. А кет мне. Все идеально. База жоқ. Чехпа надо. Дальше рейдим. Ну-ка, оружие менгелю грек. Так, та риск, да? Еще есть парки надо. Опа, кедр. Так, бетик шонда, един сочирал плик. Она идет до бах цех. Хозяин крик полдмакин или на казакин жирмашинды. А, жох, есть гашотр онлайн, походу. Изрега, но есть какой-то центр, надо будет цогр. Кое иди птит. Анчин держал майтин зад сразу жал потет. Молодец, ой, молодец, конечно же. Бомжгат, бомжгат. Найс, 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 давай, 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 килл, килл, килл. Нормально так первый задом. Ох, лада. Менің затымды оқып кеткен калаш іс бар анақта. Алда кетті. Рома дейді. Мына үйдің иесі ғой. Мана мені өлтірген мастер. Три калаша, ё-моё. Братья, здесь ничего нету, такие битки обычно я. Да я знаю, мне нужен калаш просто. Ты понимаешь? Стой, да дай я застрою, знаешь, ты это делаешь? Ну тут ничего. Подними, забери меня, подними. Да подними, братья. Да я заберу, подниму, я подожди. Поднимешь, дай мне. Да, да, конечно, подними. Застроиться хочу, но они какие-то дурачки. Они рыют хату, я... Видишь хату спереди? Вот это моя хата спереди, которая здоровая. А нет эту херню какую-то рейд. Здесь просто верстак только дрейд есть и все, больше ничего. Понял, понял. Ё-моё, ничего калаш выбивать стол, меня тебе броевики ищу. Узум так меня ищу, двустолка еще, антират, еще пушка, еще хил, ё-моё. Нормально так поднялся. И да, Амонсу ее варек.
Дейін деп атсам, уже мен артында мұна қазы кенгелген ғой, прикинч. О, халявчик на туре, просто халявчик. Кішедан рейзид отырману. Барлығын өлтіремін да, бір қазы кенгел өлтіріп кетеді ғой, обязательно мен. О, разрывной, что? Сүнде тағы бір рейзид отыр. Еще дала харангу от ватр. Найс. Братик, сори. Братик, мы берем урлайм, берем ультрайм, я тебе бельмим. Манах за тарми и урганда, еще манану алтпригинде, вообще идеальный улатный. Так, ждем. Малдар мы лутать эти пять том мал. На видим еще есть горы. Лутовой вас он да бриз калдмане. Лутовой его бриги скалт. На надо дарить эту я дам килет то не изнде да или мы узим для дарить это сам бат на иду. И сразу шкаф налп сразу застрочит таймс. А да жарлок подпишать ее мое. Ух ее мое разрывной или блок то иду. Опа шкаф. Тек бір шкаф үйме сонда? Ахода перенос жасап саған болып тұрон. Хоть шкафындағы затын алайық та. Эй, осы та жарлық болмайды ғой енді. Йо-май-йо. Екеуін лақтыр жүрген сон ғой еші. Екеуі де жарлық кеткен ғой. Йо-май-йо. Ну ты қаз натуре. Анан подобрать ет олайын деп анан лақтыр жүрегенім. Екеуі де жарлық кеткен ғой. Мағдан біреу жарылмай жарылмай. Ух, йо. А кішкентай кибиткен рейдит чуману. Так, мына үйдің адамы ма екен, а кибиткен рейдит жүрген, или мына үйдің адамы ма екен, а? И мына сачелмен ананың үйін дәрежіп соғат. Ой, профессионал, ой, профессионал. Профи, профи, походу мне калаш сарн дал, да? Булда хашта один. Ой, денгельт, ну, и ну жаху. Калаш сарн обратно в угрик поптур. Ух, ё. Ты чё, мой сосед, что ли? Ё-моё, жерма баб... Сачель? Тапталарды қарау отыру керек, келсе ол жақтан келеді. Ишак на туре, келме бері ғанай. Үшінші верстак, чего? Бірақ уже ресурстарын алып қашып кетті ола деген. Ё-май-ё, үшінші верстак болатын болса нормальный так ресурс болу керек қой бұда деген. Оған бур. Оның негізінде бурлар керек. Ең іштеңін беткен жоқ негізінде бар, мына үйде рейдеткеннен кейін бар. По-любому біреудің сәтшеліне рейдеттім мен. Но бірақ үй кәдімгі дейкен. Просто пустой үй екен, базар жоқ. Так, полный металлы. Нет, стопроцентно не гнет. Так, чё почём? МВК есть по коматик? Нормальненько. Хорош. Лутовой? Лутовой, пожалуйста. Лутовой арене? Нет. Вот там надо деген минимум 2 иск. Дәл осы моментте мен 4-4 сачелден алып келіп рейдет жүрдім. Асықпай рейдет енде бір жағынан өзімді де безапасына олады. И үшінші рет тағы да 4 сачел алып кетқанымды алдымнан күтіп алды енді.
разрывной медовики тут, а мы разумный блок там спит. Халай, халай. А, или шкаф с андерватор, походу. Чего? Ужись, гузись, он будет там, бано? Че там было, хотели? А, если честно, берданки, железо 15 тысяч и все, больше ничего. По весам, короче, 7 тысяч. 7к? И 20 тысяч металла, все, больше ничего нет. Понял, понял. Тебе этот сеты нужен дорожные? Да, особо не нужны. А можешь мне этот скинуть под дверями, я заберу. Не, ну братан, давай, короче, когда я буду тэпаться, вот я просто открою, блядь, кодлок, и ты зайдешь, заберешь. А, давай, давай, да. Бұл қанша антирейдер болса да, мені неше рет өлтірсе де, бірақ база жоқ добры екен. Оның айту бойынша оған қатты ресурстар керек емес, и жаңандай сеттер керек емес сет. Мен соларды алып кетейін дедім. Ол маған 50%-ын дастап кетем деді осы луттың. Оған рахмет, но бірақ мен өзім жаманды бүйтетіп қойдым. Редблок бітеуіне 1 минут қалған кезде аржаққа кетіп қалу едім. И келсем, редблок уже бітіп қалыпты. И аржаққа барсам уже мынандай. Чел, ты дома? Просто өздерің түсінгендеріңіздей, мына үйге басқа адам кіріп кетіп, үйдің ішіндегі мана тастап кеткен железамен есік қойып тастап, өзіне алып алды. Білмеймін, бомж ба, бомж емес па. Но осындай жағдай болып қалды. Бұйырмайтын зат, ол бұйырмайды.